kam nai. BJP kam nai. RSS kam nai. RSS kam nai. Bongo Sena go back. Bongo Sena go back. Bongo Sena go. Karbi Anglong adang isi, West Karbi Anglong adang isi ta Town Committee lapen Municipal Board a-election kapedun nangji ningkan pho aphrangsi dun nangji, non anta pedodedet. La kapedodedet ke lam so kali, athema ilitum adet ke democracy adet. Democracy pulote monit atum aning kehang pensi cheja longle. Municipal Board tame, Town Committee tame, monit atum, rat atum aning kehang pensi cheja longle. Cheja longle pulo tangte alanglitum election pedora amethang alar komatsi karjapdunbom hala Municipal Committee along, board along, meeting along, lai amonit do nangji, non ke ilitum amonit avedetlo. BJP atum count, CEM atum, EM atum aning kehang amonit si hadak bi roiroi detlo. Kang rat le kangdok kangvai kali. Lapusi alanglitum democracy adet aron ta piphukdaklo, lapen rat atum aning kehang pen pacheja longledetlo. Lapusi la election ke pedo serak nangji pusi nelitum ka-demand la pini. Lahelo number one lo, number two abang lake solar project hala Khatkhati anatthu abang ta kapedoji bor-ilo, non anta bor-ibom lang pusi pu, ADB a-loan abang nelitum pa-cancel detlo, seta alanglitum ka ako solar project hadak chot kali, West anatthu kapedoji, lapen ha Singhason anglong ta kapedoji pu alam ta do. La kapedoji pulo tangte lake abinong ke ilitum alongle na back door pen nangkethiji aphansi lake keklemlo. La solar project tame Adani Ambani atum aphan longle kepira company keklemra sakori pije tangho, development klemji tangho pu alam. Laheihui ke lake lam jongjonglo. Athema council atum development keklemji aphan department thomkep do. Department thomkep do alanglitum. La thomkep pen klembom ta do. Lapen sakori ta hala thomkep along le pibom ta do. Non ke alanglitum abang ke education department along ta master akam ta ha Bongo Sena, RSS, Bihar Sena atum aphansi pirong. Hala along kaprek kaprek department ta hala Bongo Sena, Bihar Sena atum aphansi pirong. Lapu pirong lote lake adim avedetpo lake theklorlo lake. A-company le vanthubom seta athai avelo lake. Lapot lake nelitum la company kevan ra development keklemji tangho, lapen ke sakori piji pu lake lam jongjong lake. Lake dotang ningke pihai, kipi thekthe, kipi haihe le, haladak le kipi thek lang ma. Lapen hala company along pini hadak ke pension ta longledetji, hala aning kehang lote company atum thanpetji lapu, laheihui ke thangta security ave ha lake development akam kali. Lapusi lahelo nelitum kipu ke lake klem nangne lason ke nelitum lake kroikre. Lapen ke hala council jongsi kapangtangji ahoksi ilitum emethang alongle, alongri lapen ekhei cheraiji pulote Sixth Schedule pangtangvek nangji. Sixth Schedule pangtangji pulote angdeng pehini pen angdengso throksi ateng pen election kepedo lapen voter list kaselam, laso a-law abang selamvek nangji. High Court ta pulo, ningkan nerkep aphrangsi pulo selam nangji pu, non anta selamledet. Lapusi nelitum kipu ke laso a-law selam serak nangji, lahelo nelitum kipu ke. Lapen det apot lasi rat atum la BJP lapen Congress ba kaprek a-department atum abang ke reject det nangji, APHLC atum aphan pehai hetik ke nelitum la a-law ta selam abang avelo. Lapen patta pen, voter list pen keche atum amen kethanji abang ta avelo. Nelitum si thanchotji. Laso alam, lasi nelitum laso alam si rat atum aphan kapachini kangtung lapen rat atum chini ta chinibomlo. Pini amei kachari pon mehemphu akehai lapen nangchetong korte ingjir, ikmarli, bongmarli, nimarli atum, nanglitum dak tovar angbong Arlong Duroi angbong kangni ta kesung, seta nanglitum kangni ta kechak det lo, laso nanglitum aphan choro. Pini ilitum dak akesung pen nangkechak, kesung kechak ra ilitum dak nangkangni, lapen ilitum demonstration kapedo atheke lake municipal election. Aron do municipal election 1956 aningkan si pepass lo, 1959 aningkan na pepass lo. Halaso ateng pen ke ningkan kethom angbong, lapen non aphi ke ningkan pho puri pu, ningkan pho angbong pen election do nangji. Kopi apotsi election ningkan pho angbong pen do nangji pulo, lake itum adet ke democracy adet. Democracy pulote lake rat atum aning kehang pensi chari nangji pu alam. Lasi town committee along tame, municipal board along tame, rat atum aning kehang pensi chari nangji pulo. Rat atum aning kehang pensi chari nangji pulo tangte, kadokave rat atum ke kaike kehang municipal office along, town committee office along, kangni jut ra hadak keklem dunji pu lake un-e, lake adim ta ave, apor ta ave rat atum ta. Lasi ilitum, laso alam ilitum amethang alam chingvaisi hadak kam keklem dun nangji municipal office along lapen town committee along. Ilitum atovar henodak, koloso atovar si selam nangpo. Koloso alang kejut akhei si keselam nangpo. Koloso electricity si keselam nangpo. Kolobangso a-drain si keselam nangpo. Konatsi park kebi nangpo. Konatsi children's park kebi nangpo. Lahei hei alam an kachingki kachingvaiji town committee office along, municipal office along, hadak kachingvaiji nangji ke ilitum alang kachetoi dunji atum, alanglitum si haladak chingvaiji nangji. Alanglitum kipu atengsi kam klem nangji. Alanglitum kipu pulote lake ilitum rat atum kipu. Ante nonke a-election si avedet lote rat atum kachingvai amonit ilitum alang hadak avedetlo. Lahelo akam ke. Ilitum alang hadak avedetlo. Komatnesi CEM alang si hadak do. Komatne BJP alang si hadak do. Komatne Bongo Sena amonit alang. Komatne Bihar Sena amonit alang. Komatne RSS amonit alang hadak do purong. Itum Karbi atum, Inglong arat atum, Khilonjia Ohomia atum, Adivasi atum alang hadak ave. Lahelo. Ilitum kipu ke lasi, ilitum alang do nangji. Alang do nangji pulo tangte election pedo nangji lahelo. BJP atum nangpini nangji akam ave, kopi apot ma. Nanglitum election pedo. Kopisi kapini nangji akam pedo ma. APHLC atum aphan theklong te, phere-ik, phere-ik non ante kopuson akam ma lake. Nangphere-ik, nanglitum aphan nangchok, nangchok ke, nangthe, nangthe ke. Aron isi klem nangji lasi, pini ke itum ke election pedo nangji pu alam. Lapen ke longle mathatha Adani Ambani atum, halatum ke tribal kali. Itum Sixth Schedule area ke tribal area. Tribal atum si longle cherai chot long nangji. Tribal atum si longle apatta long nangji. Non ke apatta nangpi chukoklo. Sorkar atum si halatum aphan kehang thu, cherai non ju pu kipu thu. Apatta na itum aphan ke Karbi atum, Inglong arat atum ke chiri hini kethom si pichot di. Halatum aphan ke chiri suri isi suri krenerkep pu an along abang ke kepiji pu. Ha Jilangso along, Jilangso along Garo atum aphan Karbi atum সকলে এতিয়া বিজেপি এতিয়া নামানে। আৰু RSS সকলৰ যেনেকা অত্যাচাৰ আমাৰ ট্ৰাইবেলসকল, ইণ্ডিজিনাছ খিলঞ্জীয়া অসমীয়াসকল, আদিবাসীসকলৰ কাৰণে অত্যাচাৰ কৰিছে, এইবিলাক চব মানুহ ৰাইজে জানে। এইটো কাৰণে কাম council election পাৰিলে সিহঁতে postpone কৰিব, postpone কৰি কিনি সি নিজে CEM চেয়াৰত, CEM-ৰ পদত, পৰ্টফলিঅ'ত বহি কিনি কাম কৰিব, যাৰ দ্বাৰা আনকনষ্টিটিউচনেল কাম কৰিবৰ কাৰণে চেষ্টা কৰি আছে। এইটো কাৰণে আজি আমি এতিয়া প্ৰটেষ্টত আহিলো যে আমাৰ ৰাইজৰ কাৰণে এৱেৰনেছ জনাব বিচাৰো। কাৰণ আমাৰ ইণ্ডিয়া সংবিধান আছে, আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰো ছিক্স শ্বিডিউল আমাৰ সংবিধান আছে। এই সংবিধান মতে ইয়াতে কাম কৰা নাই। এইটো কাৰণে আজি আমি এই BJP RSS গভৰ্ণমেণ্টৰ এতিয়া আমি কণ্ডেম কৰিবলৈ কাৰণে আজি আমি ইয়াত প্ৰটেষ্ট কাৰণে আহিম। ছেকেণ্ডলি, আমাৰ ট্ৰাইবেলসকলক এই BJP আৰু RSS কংগ্ৰেছৰ গভৰ্ণমেণ্টে চব কাঢ়ি লৈ গৈছে। আমাৰ হাতত এতিয়া চাকৰি নাই, আমাৰ হাতত এতিয়া কণ্ট্ৰেক্ট কৰিবলৈ সাহস নাই আৰু শক্তি নাই। এতিয়া আমাৰ হাতত অকল মাটি আছে, মাটি আছে কিন্তু এতিয়া নিদিয়ে। কিন্তু বাহিৰৰ দূৰৰ পৰা আদানী আম্বানীসকল লৈ আমি APHLC সদায় প্ৰটেষ্ট কৰি আছে। কাৰণ আমাৰ হাতত এতিয়া কোনো পইচা নাই, কণ্ট্ৰেক্ট কৰিবলৈ আমাৰ টকা নাই, কিন্তু আমাৰ মাটি, যোনটো আমাৰ ঘৰ, ডেৰা ঘৰ, আমাৰ এতিয়া বহি আছে, থাকি আছে, এইবিলাক মাটি যদি আমাৰ আদানী আম্বানীৰ হাতত লৈ গুচি যায়, তেতিয়াহ'লে আমাৰ হাতত কি থাকিব? এইটো কাৰণে যিমান অসমীয়া খিলঞ্জীয়া আছে, আদিবাসী আছে, যিমান ট্ৰাইবেলসকল আছে, এক হৈ আমি এতিয়া প্ৰটেষ্ট কৰি আছো। কাৰ্বি আংলঙত নৰেন্দ্ৰ মোদী এটা ড্ৰিম প্ৰজেক্ট লৈ আহিছে, এইটো হ'ল কাৰ্বি আংলং চ'লাৰ প্ৰজেক্ট। এইটো চ'লাৰ প্ৰজেক্টত মোৰ then 18,000 বিঘা মাটি এইটো কৰ্পৰেট মানে কোম্পানীৰ হাতত যাবৰ কথা কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল আৰু ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই এটা সিদ্ধান্ত লৈ গৈছে। কিন্তু আমি এই মাটি দিবলৈ বিচৰা নাই।